Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара, ари ҳажәлар зегьы ирыдыркылеит аҭоурыхтә ҵабырг анеиҭашьақәыргылаз мшны, дара ргәырӷьара иамамызт ҳәаак. Ажәлар еидныҳәаларц азы рҽеидкылан ицәырҵуан амҩадуқәа рахь, рмашьынақәа аԥсуа бираҟқәа рхашәыршәыруан, игон агәырӷьаҿҳәашатә хысбыжьқәа, икәашон, ишәаҳәон. Нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев аԥсуа жәлари ауаԥс жәлари ргәаҭахрақәа ҳасаб рзуны, жәларбжьаратәи адокументқәа напхгагас иҟаҵаны инапы аҵаҩит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵаразы аусԥҟа. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинкским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Ашәышықәсқәа раахыс ҳажәлар ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзрықәԥара иалҵшәахаз ахҭыс азгәарҭарц, уи аҽны зықьҩыла ауааԥсыра ахақәиҭра ашҭахь инеиуан. Усҟан Аԥсны Ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь ҳтәыла иқәынхо зегьы рыдиныҳәалеит, еснагь изызгәышьуаз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ахьалыршахаз. От имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом. Этот прекрасный день признания нашей республики как независимого государства мы посвятим тем, кто не дожил до этой славной победы. Спасибо вам огромное! Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари аныҳәа ду ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо иазгәарҭоит, еиҿыркаауеит уи иазкны аусмҩаԥгатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.